Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov saib thiab cov mloog hmov tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no muaj lub caij nyoog zoo peb sawv daws tau rov qab los sib ntsib nyob rau saum YouTube. Mas hnub no kuv yuav los piav ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Mas zaj no muab hais tias kwv huam no los kuj yog, muab hais tias dab neeg no los kuj yog thiab. Xyoo 1976 peb tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no, mas peb nyob rau hauv Merced na. Ces wb ob niam txiv tuaj teb chaws Thaib tuaj, wb yeej yug tau ib tug me nyuam ntxhais tuaj lawm. Tus me nyuam ntxhais coj tuaj txog teb chaws no ces yeej tuaj kawm grade 5 grade 6 lawm xwb, yeej loj loj lawm, wb tsuas yug tau tib tug ntxhais ntawd xwb. Ces peb tuaj nyob rau Merced no mas wb nyob ib lub nyuag tsev nyob rau ntawm ib txog nyuag kev me, ob txog nyuag kev me sib tshuam nyob ze lub high school. Ces wb tus ntxhais tuaj kawm ntawv tas ces tuaj mus kawm tom high school ces tuaj ces sponsor lawv coj peb tuaj ces thaum ntawd yeej tsis muaj Hmoob. Lub sij hawm thaum 76 77 ntawd peb nyob rau Merced mas Hmoob ntshe tsuas muaj li plaub tsib yig xwb. Ces tuaj ces sponsor lawv yeej coj wb mus church ces peb yeej cia li mus church lawm xwb. Ces wb ob niam txiv puav leej ua hauj lwm tag nrho, wb yeej tsuas yug tau tib tug me ntxhais ntawd xwb, tsis muaj me nyuam ntxiv lawm thiab. Ces peb nyob nyob ces wb tus me ntxhais twb kawm high school lawm, twb kawm high school ces nyob ze ze ces nws los tsev ces nws los ko taw los xwb. Ces yeej muaj key rau nws tib si ces nws los nyob nws hauv tsev tos wb ces twb yog 5 moos tawm me ntsis ntawd wb ob niam txiv mam lawb hauj lwm los txog tsev. Ces wb tseem nyob nyob tom hauj lwm, wb tus ntxhais kawm ntawv mas twb yog 3 moos xwb ces nws twb lawb tom tsev kawm ntawv los lawm os. Ces ntawm txoj kev tshuam ces nws los hla sab tid los dhau rau sab tim no ces los mus nkag hauv tsev lawm xwb. Ces cas muaj ib hnub ces nws los ces nws cia li los mus hla dhau plaws txoj kev xwb ces nws cia li los ntog ces cia li tuag. Tuag ntawm ntug kev ces tsis muaj neeg pom lauj, ces cov neeg tsav tsheb taug kev ntawd pom ces mam li hu rau ambulance tuaj muab thauj mus lawm. Tuaj muab thauj mus rau tom hoo maum ces lawv mam li tshawb nws lub hnab ntawd ces tshawb tau wb xov tooj tom hauj lwm ces lawv thiaj hu rau kuv hais tias wb tus me ntxhais tuag lawm, kuv tus me ntxhais tuag lawm, tus me ntxhais tuag lawm no ces tus txiv thiaj li, leej txiv thiaj li khiav los, thiaj los txog ces hu rau leej niam thiab ces leej niam ob niam txiv thiaj los txog. Los txog ces tus me ntxhais tuag lawm lauj, ces tsis paub ua li cas li ces cia li coj mus ua kev cai tshawj ces muab coj mus faus rau tim toj ntxas. Ces nkawd ob niam txiv mas nco nco nkawd tus ntxhais tas siab nrho lauj, ces nkawd ob leeg puav leej lawb hauj lwm los 5 moos tawm nkawd mam los txog, ces nkawd los txog ces nkawd los yuav tswm ciab paj ntoo coj los mus taws rau ntawm qhov chaw nws ntog uas nws tuag ntawd. Nkawd zov zov quaj quaj txog li 9 moos 10 moos nkawd mam li nkag mus hauv tsev, nkawd mam li mus ua noj mam mus pw. Nkawd ua ua li ntawd tau muaj ntshe yog ob lub hlis ntau los yog twb yuav los txog peb lub hlis ntawd. Ces ua cas muaj ib hmo ces nkawd nyob nyob txog 9 moos ces cia li hnov ib lub suab nrov toog no tom nkawd nrab qaum. Nkawd tig loo ntsia tsis pom dab tsi ces nkawd tseem sib nug tias yog dab tsi nrov no ces ua cas cia li muaj kiag ib lub suab hais tias neb tus me ntxhais tsis nyob ntawm no na, neb tus me ntxhais nyob tim toj ntxas lawm. Yog neb yuav zov, neb yuav quaj, neb yuav hu neb tus me ntxhais ces mus zov lawm tim toj ntxas. Txhob tuaj zov zov ntawm no, ntawm no tsis yog neb tus me ntxhais chaw nyob. Es neb tuaj ua li no ces tab tab kaum peb, khaum khaum kev rau peb na, peb muaj hauj lwm, peb yuav ua hauj lwm rau thaj tsam no, peb nyob thaj tsam no thiab, es neb tsis txhob tuaj ua li no lawm. No ces nkawd xam tsis pom leej twg li lauj, ua cas cia li muaj lub suab hais li ntawd ces nkawd ntshai ces nkawd cia li sau tsuag tsuag nkawd tej nyuag tswm ciab paj ntoo khiav rau hauv tsev lawm. Ces nkawd xav xav ces nkawd thiaj li mus taws tswm ciab paj ntoo mus zov tim nkawd tus ntxhais lub ntxa. Nkawd niaj hnub niaj hnub mus zov, niaj hmo mus zov niaj hmo mus quaj, ces mus quaj quaj ces tau muaj li peb lub hlis lauj, ces tsis hnov suab sab qhov twg li, tsis hnov dab tsi li ces tus txiv thiaj li, leej txiv thiaj li ntaus lub ntxa peb nrig ces thiaj tias, Me ntxhais, koj tuag lawm txog tav ntuj no koj niam wb tuaj quaj hu koj npaum li no cas tsis hnov koj teb li. Yog koj mus thawj thiab los yog koj mus ua dab los mus ua dab tsi qhov twg lawm, koj puas tseem nyob hauv no lawm? No ces cia li ntaus peb nrig hauv lub ntxa tuaj thiab ces nkawd ob niam txiv ntshai ces nkawd sau nra khiav los tsev lauj. Ces nkawd los nyob nyob tau muaj nkaum tawm hnub ces thiaj li los ua npau suav rau leej niam hais tias, kuv tsis yog neb tus ntxhais na, vim tias thaum ub neb tshuav kuv nqis, es kuv los nrog neb nyob kom kuv tuag ces neb muab nyiaj txiag xyab ntawv rau kuv kom kuv tau kuv tej nyiaj tej txiaj xwb, tab sis neb coj kuv mus ntseeg Vajtswv ces kuv txawm tuag kuv txawm nyob los kuv tuag neb yuav tsis hlawv xyab hlawv ntawv rau kuv, tsis muab nyiaj txiag xyab ntawv kuv lawm, ces kuv thiaj li tsis nyob kuv thiaj li los lawm. Lwm tiam kuv tseem rov qab los nrhiav nuj nrhiav nqi ntawm neb na, mas neb tsis txhob tuaj quaj quaj li ntawd lawm. Tuaj quaj quaj ntawd kuv cov neighbor nyob ntawm kuv ib sab ntawd mas meem txom lawv, lawv tsis nyiam lawv cem cem kuv thiab, neb tsis txhob tuaj quaj quaj ntawd lawm. Mas lwm tiam kuv tseem los nrhiav nuj nrhiav nqi ntawm neb dua. Ub, hais li no lauj, ces nkawd thiaj li xav xav ces nyob rau Sacramento muaj ib tug pog mej khaum pem saib leej leej no ces nkawd thiaj li mus saib. Nkawd thiaj li mus saib pem Stockton na, tus pog mej khaum ntawd nyob Stockton ces nkawd thiaj li mus saib ces nkawd mus txog. Nkawd mus txog xwb ces tus pog mej khaum twb tias, ub, neb tuaj lawm, neb tuaj lawm ces kuv paub hais tias neb tuaj dab tsi lawm, los zaum kuv mam li piav qhia neb. No ces nkawd thiaj li mus vaib mus nov tag, nkawd thiaj mus taws tswm ciab paj ntoo hlawv xyab tas rau ces nkawd thiaj los zaum. Ces tus pog mej khaum thiaj li hais tias, neb tuaj no mas yog neb yuav tuaj saib neb tus me ntxhais puas yog? Neb muaj ib tug me ntxhais tuag lawm puas yog? Hais tias nkawd thiaj teb hais tias yog, wb muaj ib tug me ntxhais ces mus kawm ntawv los ces cia li los ntog ntawm kev tuag lawm. Ces wb nim no nco dhau lawm wb thiaj tuaj saib no ces tus pog mej khaum hais tias, neb niaj hnub mus zov niaj hnub mus quaj tim ntxa ces nws cov neighbor tsis nyiam, nws cov neighbor thiaj li kom nws tsoo lub ntxa hais kom neb paub kom neb tsis txhob mus no ne, puas yog puas muaj li ntawd no tias, ub, muaj. Ces leej txiv thiaj li hais tias muaj, wb quaj quaj ces tau peb lub hlis ces kuv xav xav ces kuv thiaj li ntaus lub ntxa peb nrig, kuv thiaj li hais tias me ntxhais, koj tuag lawm, koj mus thawj thiab lawm los yog koj tseem ua dab nyob hauv no cas wb tuaj quaj tuaj hu npaum no koj tsis teb wb li no ces cia li ntaus peb nrig hauv lub ntxa tuaj ces wb ntshai wb thiaj li khiav los tsev lawm. Ces tus pog mej khaum thiaj hais tias nws twb los ua npau suav rau neb lawm ne, hais tias vim tias thaum ub neb tshuav nws nqi ntau, nws thiaj li los yug ua neb tus ntxhais kom nyob es nws tuag neb tau hlawv nyiaj txiag xyab ntawv rau nws, them nws tej nuj tej nqi rau nws no, tab sis nws los nrog neb nyob los neb tseem coj nws mus Vajtswv lawm thiab ces nws xav hais tias nws nyob txog hnub nws tuag los neb yuav tsis muab nyiaj txiag xyab ntawv rau nws no ces nws thiaj li tuag ua ntej lawm. Mas yog li ntawd neb yuav tau mus hlawv xyab, neb yuav tau mus hlawv ntawv na, neb tau mus yuav ntawv tom tab laj coj los tais coj los txiav li nej Hmoob kev cai, es neb hlawv peb hnab khib nyiab rau nws na. Hlawv kom tag peb hnab khib nyiab rau ces tag, neb them tag nws nuj nws nqi lawm, coj mus hlawv tim ntxa neb them tag nws nuj nws nqi ces lwm tiam nws thiaj tsis rov qab los tsib nuj tsib nqi ntawm neb lawm na. Ces tus pog mej khaum hais li ntawd ces wb thiaj li rov qab los tsev, ces wb thiaj li los yuav ntawv coj los mus tais yaj khaum ceeb khaum, tais tag nrho tau peb hnab tsaj dub ces peb hnab yam dub ces wb thiaj coj mus rau tim toj ntxa. Ces wb thiaj li mus hlawv ib hnub tag nrho peb hnab yam dub ntawd rau. Ces wb thiaj li tseg ncua qhov quaj thiab nco wb tus me ntxhais ntawd lawm. Nws yeej hais meej meej hais tias nws tsis yog wb tus me ntxhais, nws los tsib nuj tsib nqi xwb no ces wb thiaj li tsis nco lawm. Ces thiaj tas li ntawd na. Ces tom qab no wb nyob nyob ces wb ho rov qab muaj ob tug nyuag tub ntxiv, ces tuaj nyob tau muaj 40 xyoo rau teb chaws Amelikas no ces wb ob nyuag tub ntawd los twb muaj poj niam muaj me nyuam xeeb ntxwv puv vaj puv tsev tag lawm, ces wb ces laus retire lawm, tab sis tshuav zaj dab neeg no tseem nyob lub qawv rau hauv lub siab. Es tam sim no muaj tej YouTube, Facebook no sawv daws muab hais rau saum YouTube, Facebook ces thiaj li xav xav ces thiaj li muab tuaj mus rau kwv Nom Vaj hais na. Ib tsoom kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws, ces kwv Nom Vaj nws hais cov lus no ces yog kuv cov lus os. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv tau hais tus kwv tij no zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Mas kuj yog ib zaj dab neeg uas luv luv thiab xwb, tab sis kuj yog ib zaj dab neeg uas txawv kawg nkaus li thiab. Tej no ces tsis paub hais tias tiam thaum ub puas muaj los tsis muaj tiag, tab sis nws twb yeej los ua npau suav rau leej niam tag, ces nkawd mam li mus saib pem tus pog Mej Khaum, ces tus pog Mej Khaum los yeej hais tib yam hais tias nws twb yeej los ua npau suav hais rau neb lawm thiab no, ces nkawd thiaj li txiav txim siab mus hlawv cov ntawv ntawd rau tag, ces nkawd thiaj li tsis quaj thiaj tsis nco lawm, ces nkawd thiaj mam rov qab muaj ob tug tub na. Ces tam sim no nkawd ob tug tub twb loj tiav txiv, muaj poj niam me nyuam, muaj xeeb ntxwv puv vaj puv tsev tag lawm lauj. Ces zaj dab neeg ces muab hais los tso tseg xaus li no xwb. Es txawm yog hais tias hais luv luv hais tau ua dog ua dig xwb los tsuas hais raws li tus tswv zaj dab neeg muab tuaj xwb. Es qhov kawg no vam thiab cia siab hais tias koj yuav pab subscribe rau kuv channel no thiab pab nias lub tswb pab tsa ntiv tes xoo rau kuv thiab, es kom kuv muaj zaj tshiab tawm los koj thiaj li yog tus xub hnov thiab xub pom thiab na. Es yog hais tias koj pab nias subscribe rau kuv lawm ces thov pab nias lub tswb thiab kom tawm ob tug tis dub dub rau thiab. Tau li no lawm es ua tsaug, peb sawv daws mam li rov qab sib ntsib dua rau lwm zaj video tom ntej no na.